Dida, byumvira byumvise kwe. Umugore. Ariko niko urambwira ndagufasha ko umva ive ndakubwira ijambo rimwe. urambwira ndagufasha ko ibintu ibyo ari ibikorwa ibyo ari byo byose mbwira ndagufasha beja inda bazashimute mu nda ombiriza umwana ariko aratera nakaguru ndakubwira rega sheri na siporo irakenewe kandi sheri oyabandiriye sheri ndagufasha ibintu byo kuzirekora na wenyine byose twaravyemeranyije ko nzoza ndagufasha sibyo ndagufasha ko ivyombo kugira ngo byose tuze turafashanya sibyo none sheri nta kibazo ko wumva ushaka ko bimfasha aho genda gufasha kubera ko nakwemeye ko byose bizogufasha nk'umugore mu rugo hano nako ndabizi ntuntwenge mugabo ndazi bagira uko nyene shiri wanje kandi ubona ko igomba kuvuka dejo hamwe yovuka ngasanga akana karasa k'umukora ibikorwa urumva ko ari amakuru kandi kawagira ubuzima reka mbere nzi komeza gusa ntuzosubire kuzorakora ibikorwa wenyine umbwira ndagufasha nimba ugiye kumesura impuzu ndagufasha nzoza ndakubaza nk'ubunye ushobora kubona umwana uje aravutse usanga umwana gusa ari umusazi asaragurika kubera ibikorwa byinshi bakora rega sheri mba niyumva na kera ntabyo kwiyumva shaka wiryamire ubwire ati burya madamu wanje abona ko nyene ibintu biri kugenda neza Ndabona ke nkaguma ndamurusha madamu Didasi kwera gomara umwana twakira umushizi karibu akoze ari mu boss hanye ni wanje twashise abibona pe Merci. ego Dida mumeze neza nka madamu. turashima no ko Ndabona kweri ko hagomba hagere. Barahuzura mujana baze baramupima kwa muganga. sinsiba Eh, sinsiba nguma numviriza no kuntu gatera namwe muraberanye kwe. bakoze Ego kwe. Madamu Didasi mumeze neza. isawa Ndabibona. Asha. Vuba duhabwa umwana. vuba muramuronka Ni sawa. azoboneka ndazi kandi azoza byibushe Azoza sana Didasi. noco byumva none Ego kwe. zosa nasi Azosa nase kwe. umwana ntoze ko asa na senye Ego. amakaribu rero Merci beaucoup. Je naje kubatemberera kweri ndaho kungene mwifashe. Kungene namisha ariko aritegurira kuronka undi mwana. sheri je ngombe ngendere kuruhuka numva ndushe sheri nta kibazo genda uruhuke ndabona ko remerewe ibintu bigende neza hama naje mbandanye nganira n'umushitsi sawa mfasha guhaguruka nta n'akabizi ushe rushaka fasha rero mushitsi sawa rero tuzosubira Sawa shamisho uruhuke neza tuzosubira. merci Sawa sawa. Didasi. yes boss Kubona kusha. Naho kwe umugore wasika asa neza kwe. Ke. Ashangira uramwirukira byebe byose asaga ajya ari mwiza. Ega yarongowe n'umugabo mutama Ndabona kwe ntacu utakora. ndagerageza ayago Ariko Gadida. Urakora byose ariko hari ico ntakuba. cigika ariko Sha. Umuco ndakubonye. Si w'abandi bagabo. wagote
ariko wowe urafise umugore ugatuna mu masafuriya ukoza amasahani ugakoropa ukamesa impuzu ziwe ari ngaho motive ngafise. Bahora bambwira yuko ko baguhaye umuti ubuce ngombe ndavyemera, ariko wewe wari hari mwica y'ikirundi urabibona na rimwe? Wajeje urabibona na rimwe? Nta umugabo mu rugo hari ibyo ajejwe, ariko ibintu byo koza amasahani no gukoropa kumesurira impuzu kumubebeza umugore wawe ngo afise inda, wowe uriko uramurera nta urakomeye wowe neza. Je shaka umbwira impamvu ibyo byose ubikora, nawe ndakwizeye ko uri umuntu w'umugabo. Sawa, ibyo mbwiye nabyumvise, ariko ubanza uraba agaciro k'umugore, na cyane cyane umugore wanje urabe eta arimo uce wishira mu gishingo ciwanje, uce umbwira yuko ari wewe wohavura umureka agakora ibikorwa byose. Mbega ndakubaza, hamwe nk'ubu ariko arakoropa ngaha, sibyo bigashika akagira isanganya, uruhombo n'ubwo kwanjye si ubwo wanje. nagira ndakubwira, nimba wiyumvira ko jewe nariye imiti wihenze cyane. Tahura akamaro k'umugore. Umugore ntumuzana ngo umugire igikoropesho, uramuzana kugira ngo umufashanye byose. Ubanza umenye n'akamaro k'umugore. Sinibaza yuko ari umugore wawe wo mureka bikunyumva. Wewe rero ibyo kwiyumvira ko jewe nariye imiti sibyo namba. Jewe hangiro nihaye ku mugore wanje niryo gufashanya mu gikorwa cyose. Dida byumbwiye ndabyumvise kwe. Umugore uramwirira ko nka kurya Dida wowe uzomubona, kumbure isi zokwigisha, uzomutahura umugore ico arico. Umva ive ndakubwira ijambo rimwe, wihenze cyane. Ijambo rimwe ryonyine nakubwira, rimwe ryonyine itandukanya urukundo rw'iwanje n'umugore wanje. Icoza gitandukanya urukundo rw'iwanje n'umugore wanje n'urupfu rwonyine. Wewe rero nimba wumva yuko ugomba gutandukanya urukundo rw'iwanje n'umugore wanje, bene urupfu. Nagira ndakubwire iri jambo rimwe ryonyine, nimba wumva nejo wogaruka ngaha arico kikuzanye, n'umunsi uyu umwe ntuzogaruke mu rugo rwanje, n'umunsi uyu umwe ntuzogaruke.